Komisaun F ho konfesoens relijiozu sira konsidera esbosu lia doasaun ba labarik importante hodi proteje labarik sira. Komisaun F ne'ebé trata kona-ba asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru iha Parlamentu Nasionál, kuarta ne'e, halo audiénsia públika ho konfesoens relijiozu sira iha Timor-Leste, hodi diskute kona-ba esbosu lia doasaun ba labarik. Iha audiénsia ne'e reprezentante relijiozu sira aseita ho esbosu lei referida, no konsidera esbosu lei adosaun ba labarik importante hodi proteje labarik sira. Tuir Prezidente Komisaun F, konteúdu husi esbosu lei ne'e kona-ba mekanizmu no kritéria adosaun no seluk tan. Komisaun F kontinua audiénsia ho konfesoens relijiozu sira hotu, ne'ebé mak mai husi parte Konferénsia Episkopál Timorense, no mós ho Universidade Katólika iha Timor, no mós husi parte protestante sira-nian, ho husi muslimanu. Husi audiénsia ne'ebé maka iha, tanba bazeia ba pedidu ne'ebé husi Komisaun F nian, ami hato'o liu ba iha parte konfesoens relijiozu sira ne'ebé maka mai partisipa iha inísiu audiénsia hodi halibur ideias hanoin husi entidade sira. Entaun, ami kontinua nafatin konvida sira hodi haree kle'an liután ba iha esbosu projetu lei adosaun ninian ne'ebé maka husi Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun F prepara. Konteúdu ba lei ne'e mak ita haree ba iha adosaun be nasionál, ho adosaun internasionál, i depois ita haree ba iha ninia prosesu be ninia mekanizmu prosesu ba adosaun, no mós ho kritéria ne'ebé maka adosaun, ho prosesu legál ne'ebé maka wainhira ema ida atu adota labarik liuhusi parte legál ninian. Ida-ne'e mak ami haree ba ninia konteúdu ba iha lei, depois ho prosesu adotante sira-nia kondisaun ne'ebé mak iha. Ne'e mak ami haree liu ba iha parte ida-ne'e nian. No mós ho ninia wainhira labarik iha prosesu adosaun, oinsá responsabilidade husi Estadu ninian para atu kontinua halo observasaun, no mós kontinua haree labarik ninia kondisaun, tantu iha nasionál, no mós iha internasionál. Reprezentante husi kada relijiaun iha Timor-Leste konsidera lei adosaun ne'e importante, no sei proteje adotante no adotada sira. Sin, ita presiza lei adosaun. Tanba adosaun ne'e hanesan ohin esbosu ne'ebé mak iha, husi parte katólika nian, haree katak adosaun ne'e importante atu tulun ki'ikoan sira. Atu tulun sira ne'ebé mak presiza. Atu ita la husik ema ki'ikoan sira abandonadu. Kuandu iha lei laran, entaun kontempla ona obrigasoens husi sira ne'ebé maka sai hanesan inan-aman hakiak. Tenke, ne'e lejítimu. Iha relasaun família nian sira iha mós direitu iha laran. I hanesan mós parte igreja nian ne'e, husi parte igreja desde uluk kedas, agora ko'alia jerál uitoan, katak ita dehan Jesus ne'e mós, nia ne'e moris ho nia aman hakiak, nia aman hakiak rai ne'e maka São José. Ne'ebé fó sentidu tebetebes katak moris espiritualmente, família, moris iha ambiente ida ne'ebé maka bele tulun sira-ninia proteje sira, tau matan ba sira-ninia kondisoens de vida, maibé mós, ao mesmo tempo, hanesan parte igreja nian, ita tulun para sira mós moris espiritualmente, tanba inan-aman ne'ebé mak hakiak sira iha ne'ebá. Iha responsabilidade mós iha ne'ebá. Lei, regulamentu ne'ebé ke ita kria, ne'ebé ke mai liuhusi onestidade, justu, rasiosíniu, no mós lójika. Tanba ita-nia Estadu, Estadu demokrasia. Ya, ami hanoin sebenarnya katak ida-ne'e ne'e sai hanesan direitu prinsipál. Parte ida ke ba salva vida moris, ba labarik ninian. Ida-ne'e prinsipál ba ema hotu-hotu, atu oinsá para ita bele haree. Ba ami-nia doutrina, lalika tan ema, animál mós ami sei fó hanoin, ita fó hatulun, fó ajuda, hasa'e tan ita ema. Ida-ne'e maka prinsipál. Esbosu lei adosaun labarik nian regula transferénsia direitu no obrigasaun inan-aman nian husi labarik ida ba inan-aman adotivu liuhusi asaun legál hodi fó protesaun no kuidadu. Simão Ximenes, Adriano Verdial, GMN.